es Jessie, el canal de Jessie. Hoy tenemos un menú. ¿Qué vamos a comerlo? Cómanlo. No es pastel de mentiras. Es de verdad y está hecho por el microondas. Lo venden en el otro lado. Si quieren comprarlo, vayan a comprarlo. Me lo trajo mi tía. ¡Qué rico! ¡Chu! ¡Qué bueno! ¿Cómo la pasan, ¿Cómo la pasan, Están muy... ¡Tarán! Aquí está el pastel, pues. Es un conito el plato, pues. Continuará. Bye.